Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. АллахӀумма шрахь ли садри ва яссир ли амри, вахьлул Ӏукъдатан мин лисани яфкъахӀу къавли. АллахӀумма Ӏаллимна ма янфаӀуна, ванфаӀна бима Ӏалламтана ва зидна Ӏилма. Субхьанака ла Ӏилма лана илла ма Ӏалламтана, иннака антал Ӏалимул хьаким. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш тахана бераш кхиоран хьокъехь лаьцна. Тахана 72 долу дарс ду вай бераш кхиоран хьокъехь лаьцна дуьйцуш. Жайни тӀера оршот дийнахь кхаьчча-кх вай оцу дакъана тӀе, хӀинца мутабаӀатул абнаи ва тафаккъуду ахьвалихим хьатта баӀдал кибари. МутабаӀатул абнаи, берашна тӀаьхьа хьожуш хила везаш ву-кх, и бераш кегий долчу хенахь а, церан хьолиг хьожуш хила везаш ву, да, нана аьлла дийцар-кх вай шуьга, да, нана, церан баккхий нах а, тӀаккха дуй хьуна, дола деш, Ӏуналла деш дуй хьуна. Ва тафаккъуду ахьвалихим, ИбрахӀим-пайхамар ма-хьаьжжара, тӀаккха шен кӀанте ИсмаӀила, цуьнан зудчуьнга хьал муха ду, муха Ӏаш ду шу аьлла, иштта Иерусалимера, тӀаккха дуй хьуна, Палестинера, Макке кхаччалц вахана ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьатта баӀдал кибари, баккхий хилча уьш хӀетте хьожуш ву-кх хьуна боху-кх церан хьолиг, уьш муха Ӏаш бу олий. ТӀаккха да, нана, вай ма-аллара, баккхий берш. Хеш вуй со кху чохь? Хеш ма ву со, вуй? Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Абдурахман. Халчу ваьлла со кху чу. Иштта со чӀогӀа халчу ваьлла, кху чу хьа ца ваьллаш кхо яра. Делахь хӀинца чу бовбовбелла жим-жим. ТӀаккха чу ца валуш, интернет перезагрузить йина ас массанхьа агӀор хӀинца, хьа летта яра хӀинца. ХӀокхо болх байтахь. Вай дийцира шуьга дехха Делан Элчан хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис деха ду ИбрахӀим-пайхамарах, ИсмаӀил-пайхамарах лаьцна, хьадис Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду иза Ибн Ӏаббасигара, цхьаъ, шиъ, кхо страница, тӀаккха кхоъ ах страница ялахь иштта долуш дуй хьуна хьадис ду иза. ТӀаьххьара чекхдевлла-кх вай иза хьадис дуьйцуш, деха хьадис ду иза Ибн Ӏаббасигара, Бухари, Муслиме. ТӀаккха цу хьадисехь пайда хӀун бу аьлча вайна гуш берг, ИбрахӀим-пайхамарса дикачу наха шен кӀант дика волушшехь, ИсмаӀил-пайхамар дика волушшехь, пайхамар и волушшехь, цуьнан хьолиг хьожуш хилла иза. Муха Ӏаш ву хьо, муха Ӏаш ду шу, муха ду шу хьал де олий, дас, нанас хоттуш ду-кх. ТӀаккха ИсмаӀил-пайхамаран нана дӀаяьлла хилла-кх ХӀаджар. Цул тӀаьхьа ИсмаӀил ша висина, шен зудчуьнца цхьаьна виса-висина, цига Маккахь Ӏаш хилла-кх иза. Амма да тӀе а вогӀуш, хьалхалера зуда, тӀаккха Иерусалимехь, Палестинехь хилла цуьнан Сара, шолгӀа зуда ХӀаджара Маккахь хилла ИбрахӀим-пайхамаран, оцу шен берийн хьал, шен доьзалийн хьаллиг хьожуш хилла ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна масал ду-кх дикачу нахигара хьаэца, пайхамаршкара хьаэцара, ИбрахӀим-пайхамарс хӀун деш хилла элира вай, Ӏуналла деш, дола деш, тидам беш хилла цо шен кӀанти, шен кӀентан доьзале. Иштта тӀехь ду-кх дений, нанний, вай ма-аллара. Ва набийюна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар Мухьаммад-пайхамара, иштта, язхӀабу ила байти ибнатихӀи, шен йоӀе, ФатӀимат йоӀе хӀусаме воьдуш хилла иза, муха Ӏаш бу те уьш аьлла хатта дуй хьуна. Ила ибнатихӀи, вай ма-аллара, ила ибнати ФатӀима, радияллаху Ӏанхьа, ва юхьиссухьа ва юхьиссу завджахьа, сутара еш хилла-кх хьуна цо шен йоӀ ФатӀимат. ДӀайийна яра бехк ма биллаш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха сутара веш хилла-кх шен нуца, шен йоӀа сутара еш хилла цо дикачу хӀуманна, Ӏала фиӀлил хайри, дика хӀума дар тӀехь. Хьадис Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду. Мин хьадиси Ӏали, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлда Ӏеланна, анна Расулаллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаракъа, тӀаккха тӀаракъа ва ФатӀима бинту Наби, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лайла. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀ тоьхна веана хилла-кх, тӀаккха ФатӀиматана хӀусаме, Ӏели ФатӀимате. Факъала, буьйсанна ду иза: «Ала тусаллиян, ламаз ца до аш шимма?» аьлла хаьттина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Факъулту: «Я Расулаллах, أنفسنا بيد الله, тхан синош Делан карахь ду-кх аьлла цо. فإذا شاء, Делан карахь ду-кх аьлла. فإذا شاء أن يبعثنا بعثنا، فانصرف حين قلت ذلك، ولم يرجع إلي شيئا. ثم سمعت وهو مول يضرب فخذه وهو يقول: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Суратул Кахф чуьра, тӀаккха 44-гӀа аят ду иза. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьллачу хенахь, тхан синош Делан карахь ду аьлла хилла-кх, цу шимма дуй хьуна. ТӀаккха и аьллачу хенахь, АллахӀа тхо сама ца даьхчахь, боху ду-кх иза, тхо муха довлур ду сама аьлла, буса юкъа ламаз дан. فإذا شاء أن يبعثنا الله، أن يبعثنا بعثنا, АллахӀна лаахь тхо самадохур ду-кх аьлла хилла цара. فانصرف, Делан Элча дӀавахана-кх тӀаккха, حين قلت, ша аьллачу хенахь боху Ӏелас и дешнаш. ТӀаккха ولم يرجع إلي, юха хӀума а ца олуш дӀавахана Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم سمعت, шена хезнарг хӀун дара боху Делан Элчано олуш, дӀа а вирзина, дӀавоьдучу хенахь, шен когах куьг детташ, وهو يقول, Делан Элчано бохуш хилла, АллахӀа бохуш долу аят бохуш хилла цо: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Адам дукха дуй хьуна къийсалуш ду-кх, шайга дӀабохург ладугӀуш дац, буш лаьттачехь бохург ду-кх иза. Кхетий вай? ДӀабохуш лаьттачехь шайга ладугӀуш бац-кх аьлла. ТӀаккха кхуза лууш дерг хӀун ду? ТӀаккха ша ламаз де боху, юккъе лане дуй хьуна ответаш луш бу уьш. Ламаз де ма аьллехь дац. Иштта мелла юккъехь ойхьазло хилча, гергарло хилча хуьлуш долу хӀума ду хӀара. Ва Ӏамр бин Ӏас боху, кхин Ӏамр бин Ӏас бохуш Делан Элчан асхьаб ву. يتفقد أحوال ابنه عبد الله. ТӀаккха иштта цӀа а вахана, Делан Элчан ши чо ма хиллий Ӏела. Цундела хилла царна юкъахь мелла иштта ойхьазло. ТӀаккха шен шичига зуда яхийтар мегаш дуй, даций аьлла хоттур ду цхьаболчара. Иза шариӀатехь мегаш ду иза, де бохург дац и вайга. Цхьаволчун хӀун моьтту, вай Ӏадатах ца хиларх иза, вайчарна юккъехь даьржина ца хилар. Деш буй вайна юккъехь? Хир бу де. Иза хьарам ма дац и ша. Амма и вай Ӏадатах и ца хиларх, цунах дуй хьуна, цо керстанал динчу санна букъ бетта ца беза, вай Ӏадатах и ца хиларх, кхечара и дича дуй хьуна. Айя, шен шичарна хилча кхечо, керстанал дина дац цу саго дуй хьуна, иштта шайна юккъехь цхьаболчарна и лелош Ӏадат хиларх. Ӏамр бин Ӏаси хьадис ду хӀара хӀинца, Ӏамр бин Ӏасигара. Цо хӀун деш хилла, иштта шен кӀентан хьаллиг хьожуш хилла-кх иза. يتفقد أحوال, цуьнан хьал хӀун ду те олий. Ӏабдуллас зуда ялийна хилла بعد زواجه, цуьнан кӀант Ӏабдуллас. Цо хоттуш хилла-кх, ويسأل زوجته, цуьнан хӀусамнениг. Церан хьал муха ду те шу, муха Ӏаш ду, муха ду хьал шу аьлла хоттуш хилла-кх цо. ويرفع الأمر في ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта церан хьал иштта хилча Делан Элчано хӀун деш хилла, масалан, цхьадолу хӀума Делан Элчаниг дуьллуш хилла-кх, Делан Элчано, Ӏамр бин Ӏасо Делан Элчаниг гуш хилла-кх, и семейный проблемаш яц уьш. وها هو الحديث بذلك. Иза хьадис ду кхунна цхьа гӀуллакх лаьцна деана. Хьадис ду-кх Бухаричунна, Ӏабдулла бин Ӏамр вуй хӀинца, Ӏамр бин Ӏаси кӀант волу Ӏабдулла бин Ӏамр. Цо боху: أنكحني أبي امرأة, шен дас шена хӀусамнана ялийна цхьана дийнахь, ذات حسب, тӀаккха нехан, бовзуш болчу нехан олу-кх вай дуй хьуна. فكان يتعاهد, тӀаккха كان يتعاهد كنت فيسألها عن بعلها. ТӀаккха цо хӀун деш хилла аьлча, хоттуш хилла-кх, муха ду хьал, хьан цӀийнан ден хьал муха ду, муха ву хьан цӀийнан да, реза юй хьо олуш санна. فتقول: نعم الرجل، نعم الرجل аьлла хилла-кх хӀинца йоӀа дуй хьуна, нуссо аьлла хилла-кх дега. Ма ниӀмати саг ву иза аьлла. من رجل لم يطأ لنا فراشا, дӀавуьйш вац иза боху. ولم يفتش لنا كنفا منذ أتينا. Ай, дӀавуьйш вац и, садоӀуш вац и, Ӏибадатехь ву-кх иза. فلما طال ذلك عليه ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم. И Ӏибадаташ деш соцуш воцучу хенахь иза, Делан Элчаниг хьахийна хилла-кх Ӏамр бин Ӏасо, шен кӀант лелош дерг дуй хьуна, хӀусамнана а ялийна, хӀусамнанаца дӀа а вижина, хаза са а доӀуш, хаза тахӀажжуде хьала а гӀоттуш, Делан Элчано ма леладара ца лелочу хенахь цо иза. فقال, суьпа нах олуш хилла ишттачарах хӀинца. Кхетий вай? فقال: ألقني به. ТӀаккха فلقي بعد. Ва этахь, шена дуьхьал кхетийта иза, шега вистхилийта иза аьлла. ТӀаккха дуьхьал кхетта-кх и цунна тӀаьхьа Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏабдулла, فقال: كيف تصوم؟ Муха кхобуш ду ахь марха, аьлла цо цуьнга. Ткъа Ӏабдуллас аьлла-кх, ша марха кхобу аьлла, كل يوم, хӀора дийнахь. قال: وكيف تختم؟ Къуръан муха доьшу ахь, аьлла. كل ليلة, хӀора буса Къуръан доьшуш ма ву ша соцуш воцуш, аьлла. ТӀаккха قال: صم, Делан Элчано аьлла цуьнга, марха кхобийла ахь кхаа дийнахь баттахь, аьлла. صم ثلاثة أيام في الجمعة, то есть кхаа дийнахь кхобийла ахь, аьлла. Я кӀирнахь кхаа дийнахь кхобийла, аьлла, через день. قال: قلت: أطيق أكثر من ذلك؟ Алсам ма дало соьга иза, аьлла цо юха. أفطر يومين وصم يومين. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أفطر يومين, шина дийнахь марха дестина хила, цхьана дийнахь марха кхаба, аьлла. Ай юккъехь оцу шина денна ду. يوما. قال: قلت: أطيق أكثر من ذلك؟ Алсам далуш ма ду шуьга иза, аьлла. قال: صم، أفضل صوم صوم داود. ГӀолехь долу марха хӀун ду аьлла, Делан Элчано цуьнга, Дауд-пайхамаран марха ду аьлла, через день. Цхьана дийнахь кхаьбча, шолгӀа дийнахь ца кхобуш ду. Иштта, صيام يوم وإفطار يوم، واقرأ في كل سبع ليال مرة. ХӀора ворхӀ буса Къуръан деша ахь, аьлла. Цхьана буса ца доьшуш Къуръан. فليتني قبلت. ТӀаккха цул тӀаьхьа бехк ма биллаш, кхуза боху. واقرأ في كل سبع ليال مرة. فليتني قبلت, цул тӀаьхьа боху цо, эца Ӏабдуллас, Делан Элчанга хьаэцна далара аса и аьлларг, аьлла, кӀирнахь цкъа дешар Къуръан, ни хӀора буса. Хьаэцна далара аса, аьлла, дохковаьлла хилла-кх иза, хӀунда аьлча дӀакхехьа хала долу дела иза. قبلت رخصة, Делан Элчанга рухсат хьаэцна ялара ша, аьлла хилла цо. وذاك أني كبرت وضعفت. Со воккха а хилла, гӀелваьлла, боху цо хӀинца. فكان يقرأ على بعض أهلي سبع من القرآن بالنهار. ТӀаккха шен цхьаболу доьзална доьшуш хилла-кх хьуна цо оцу ворхӀ дийнахь Къуръан, дийнахь. والذي يقرأه يعرضه من النهار. والذي يقرأه, доьшуш дерг цо, кхечунна доьшуш хилла цо дийнахь. ليكون أخف عليه بالليل, то есть кхечунна доьшуш хилла цо дийнахь, буьйсанна доьшуш хилла цо и чекхдаккха гӀерташ дуьйхьна, уже ницкъ хилла, воккха хилла. Воккха хилча мел а ницкъ хуьлу дела алсам. وإذا أراد أن يتقوى أفطر. Ша ницкъ хилийта, шегахь ницкъ хилийта луучу хенахь цо хӀун деш хилла? Марха дохуш хилла цо. وأحصي وصام مثلهن. ТӀаккха дагардора хьуна ша боху, иштта юха и марханаш а царах тера кхобуш хьавогӀуш вара хьуна ша. Карахьат ду кхузахь боху, أن يترك شيئا فارق النبي صلى الله عليه وسلم عليه. Карахьат ду-кх аьлла гуш хилла цуьнан. Делан Элчанца дийцина къамел дара шен, иштта алсам далур ду-кх шега аьлла. Марха кхабар, Къуръан дешар, бусулкъахь ламаз дар. ТӀаккха и хӀунда бохуш хилла Делан Элчано цуьнга? Чохь хӀусамнана ю хьан. Оцу хӀусамнанаца Ӏан везаш ву хьо. ТӀаккха садаӀа дезаш ву хьо. Хьан дегӀан ницкъ оьшуш. ТӀаккха кхидолу белхаш хуьлу хьан. ТӀаккха деккъа дерриге АллахӀан Ӏибадатана хьо дӀа а ца луш, тӀаккха الساعة والساعة, Делан Элчано ма-аллара, хьалха кхечу хьадисангахь, цхьа сахьт АллахӀан, цхьа сахьт хьан дегӀана, хьан чурчана. Иштта кхуза далил хӀун ду, бух хӀун бу вай кхуза хьадисангара? Хьадисангахь бух бу-кх Бухари, хӀара хьадис Ӏабдулла бин Ӏамри ду, дас ду Ӏамр бин Ӏаса Ӏуналла деш хилла-кх уьш баккхий хиллашшехь, уьш баккхий хилла зуда аьлла чу бирзинашшехь, дас Ӏуналла деш ду, ай сов ца вийлийта иза динангахьа Ӏуналла деш хилла-кх дас. وها هو أبو بكر الصديق ву хьуна кхуза боху хӀинца. يرسل خادما. Хадим бохург ду иза лай вогӀуьйтуш гӀуллакх дан. تخدم ابنته فاطمة гӀуллакх дийр долуш. ФатӀиматан аьлча бехк ма биллаш, Ӏаишатана гӀуллакх дийр долуш. ФатӀимат Делан Элчан йоӀ ю, Ӏаишата Абу Бакр Сиддикъ йоӀ ю. ТӀаккха تخدم ابنته بعد زواجها, и маре яханчул тӀаьхьа. Ӏаишата Делан Элчанга яханчул тӀаьхьа. Хьадис Бухари, Муслим далийна хьадис ду-кх. Асма бинт Аби Бакр. Кхузахь бехк ма биллаш, Асма ю кхуза юьйцург. Цуьнан гӀуллакхана вахийтина хилла-кх цо хадим. Ӏаишат яц иза. ТӀаккха قالت, цо боху хӀинца Асмас: تزوجني زبير. Зубайрца ша маре гира боху. وما له في الأرض من مال, цуьнан даьхни дацара кхунна боху лаьтта тӀехь, я лай вацара кхунна боху, ولا شيء غير ناضح. Я дуьйхьуна эмкалш яцара кхунна боху, من الإبل هو الذي يستقي عليه الماء. Нахана хи дуттуш, хи дахьаш йолу эмкалш, уьш а яцара кхунна. Говр йоцург. وغير فرسي. فكنت أعلف فرسه وأستقي الماء وأخرز غربه وأعجنه. ТӀаккха кхо кхузахьа дех хьадис дуьйр ду, далуша. Кхузахьа вайн лууш дерг хӀун ду, вай дехьа теман тӀе дуьйр ду вай. ХӀора дешан маьӀнаш ца дохуша. Оцу Асмаъс боху кхинца, говр йоцург, оцу говран царна, оцу говран даар лора хьуна ша, оцу говран царна, цуьнан говран хи а дуттуша, шайна а хи а дахьаша, шайна цу говраха кхача бан, даар дан, чохь рицкъ даккха бахьана лелуш хилла цара оцу говран царна. Иштта дуй хьуна кхузахь хӀун бух бу хьуна аьлча вай, дера бу буха, Абу-Бакр Сиддикъас хьош хилла кха шен марехча йоӀана тӀаккха хадим вахийтина. Хадим бохург ду, лай а велла. ГӀо деш эр ду кхо я, гӀийла цел хьал хилчахь, шен таро хилча, шен аьтту хилча, дас а дан мегаш ду шен йоӀана. ТӀаккха шен нуццан до бохуша, вай нахана юкъахь хӀун ду? ТӀаккха шен нуццан деш ду, шен кӀантан деш дац бохуша, хӀуманаш дуьйцу вай нах. Иза шен кӀантан до таро хилча, шен йоӀана до таро хилча. И хӀумаш тӀехдеттара иза нийса дац. Амма йоӀана алсам деш, шен кӀантан, шен кӀант берашна кӀезга а деш хилча, иза юха нийса дац. ХӀунда аьлча дехьа дуй хьуна, мардесса деш хила там ма бу дуй хьуна, дехьа кӀантан, несана. Кхузахьа иштта кӀантан, несана дан деза. Также дуй хьуна и кӀанта кхета веза оцу хӀуманах. Оцу ден-нен йоӀ ю иза марехнехьа, делахь дуй хьуна таро елахьа, дас-нанас царна хӀума кховдош хуьлуш ду бусалба динехьа. Ва Ӏумарс дийцина, то есть Ӏумаригара ду хӀинца, Дела реза хуьлда цунна, يوصي ابنته, иза кхузара хьаоьцур ду вай, доцца дуй хьуна, дова де ду кхой. يوصي ابنته, шен йоӀана весет деш ву Ӏумара, بحسن صحبة زوجها, хьайн цӀийндеца дика хила аьлла. Хьафса бохуш йолу хӀусамнана хилла-кх Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мила ю? Ӏумар бин Хаттабин йоӀ ю, АллахӀ реза хуьлда цунна, вай бусалба нехан нана ю-кх иза Хьафса. Ӏаишат ма хиллара тера. ТӀаккха Асмаа Зубайрехьа марехь хилла, Абу-Бакр Сиддикъ йоӀ, Ӏаиша Делан Элчангахь хилла. ХӀинца Хьафси доцца дийцича дуй хьуна, хьадис Бухарис далийна ду, Ибн Ӏаббасигара: لم أزل حريصا على أن أسأل عمر, боху, بن الخطاب عن امرأتين من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم ليلتين قال الله تعالى: إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. Сурату Тахьрим чохь 4-гӀа аят. لم أزل حريصا, со сутара ма вара-кх боху, хатта, أن أسأل عمر, Ӏумарига хатта, оцу шина зудчух лаьцна. Ибн Ӏаббасига дора. قال, оцу Ибн Ӏаббаса боху. Ша элира боху. Шина зудчух лаьцна. Айя, Ӏумарига хатта. Ӏумарига хоттуш. إن تتوبا إلى الله, АллахӀ доссийна аят ду-кх Сурату Тахьрим чохь, Делан Элчанах, цуьнан доьзалх лаьцна дуьйцуш, ай цуьнан хӀусамнанох. إن تتوبا إلى الله, цара тоба дахь боху. فقد صغت قلوبكما. فذكر الحديث فيه أن عمر, кхузахь хьадис ду кхунна дуьйцуш, ثم جمعت علي ثيابي, сайн бедарш гулйина, فنزلت فدخلت على حفصة, Ӏумарс боху, ша Хьафса йолчу чу веара боху. Церан дегнаш царна, цара хӀун дина хилла, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ницкъ бина хилла цара. Рицкъаш алсам даккха бохуш, хӀусамнанош дуй хьуна. ТӀаккха иштта дуй хьуна, ду кхо я, цхьацца бунтовать ца дара оха цунна, зударш дуй хьуна, рицкъ алсам дезаш. فقلت لها, ай Хьафсига аьлла-кх Ӏумар бин Хаттабас: أتغاضب إحداكن النبي صلى الله عليه وسلم اليوم حتى الليل؟ Шух зударш, аьлла Ӏумар бин Хаттабас, шен йоӀига боху цо, тӀаккха зударий бу цуьнан цигахь. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀига луьйш ву иза, цуьнан йоӀ ю иза, Хьафса. Аша дуй хьуна боху зударшка, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀаз вогӀуш ву аша, цуьнга халахетийта ду аша аьлла, буьйса кхаччалц дуй хьуна. قالت: نعم, хӀаъ, элира цо. فقلت: قد خبت وخسرت, ма дакъазло ю аша, эшшига боху цо цуьнга, Хьафсига дуй хьуна. ТӀаккха: أفتأمنين أن يغضب الله لغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم فتهلكي؟ Хьайна безопасность хьо тешаме хилла боху, АллахӀе оьгӀазло хилар ца кхоьру хьо? Делан Элча оьгӀазвахар царна шайна АллахӀе оьгӀазло ца кхоьру хьо, боху цо цуьнга. ТӀаккха хӀаллакьхир ма ду шу АллахӀе оьгӀазло хилахь. ТӀаккха: لا تستكثري النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчане алсам ницкъ ма белаш, хало ма елаш аьлла. ТӀаккха иштта дуй хьуна, цара уьш човха бина, царна дов дина Ӏумар бин Хаттаба: وسليني, соьга хаттийша шайна оьшург. ГӀо дан эшахь шайн, дуьненан хӀума эшахь шайн, соьга хаттийша, ма байша Делан элчан ницкъ ду. Делан дуьхьа, Делан дин дуьхьа ду, Делан дин даржош ду, Делан дин Ӏалаш деш араваьлла стаг ма ву Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха шега хатта бах цо, шега ала бах цо. ТӀаккха ما بدا لك. ТӀаккха ӀегӀа ма лойша аьлла, иштта хьадогӀуш хьадис ду яра. ТӀаккха кху тӀехь хьадис тоуьйтур ду вай маьӀна доккхуша. Кхин тема ю хӀинца хьайогӀуша: وليتابع الأب أبناءه يتفقد أحوالهم ويتتبع في سائر النواحي الأخلاقية. وليتابع, да хьожийла бах хӀинца. ХӀинца и доводаш ю, шайга доводаш ю, шу маьӀнаш долуш хьа ца далийна иза. وليتابع الأب, дас хьожийла бах хӀинца, кхуза теманаш ю вайн главный хӀинца, жайна чекхдаккха долуш ду вай, Дала мукъалахь герга а дахана яра чекхдаккха. Хьожийла бах да шен берийн хьолиг, ويتتبع في سائر النواحي, кхидолу хьолашка церан гӀиллакхаш муха ду церан, гӀиллакх, гӀуллакхца муха бу уьш, في سائر النواحي الأخلاقية, церан лелар. ويحذرهم, ларбойла цо уьш. ويحث غيره على تحذيرهم بأسلوب نافع. ويحث غيره, иштта кхин верг сутара войла бах. على تحذيرهم, уьш ларбарца, بأسلوب, хӀун метод хила еза боху применять деш, نافع, полезный йолуш, пайда йолуш, غير مضر من عموم الفواحش والكبائر. ТӀаккха зе деш йоцуш. В общем, тенах, боьхаллонах, даккхий къиношах, зинаха, ливатаха, ومن مقدمات, царал хьалха хуьлуш долу хӀуманашах, царал хьалха хуьлуш дерг хӀун ду? Зударшна тӀаьхьаваьлла лелар а, зударшка хьоьжуш лелар а, тӀаккха дуьйхьа цаьрца къамелаш деш лелар а, цхьаберш чат чу охьаховший Ӏаш хуьлу, масалан, цаьрца къамелаш деш. Зуда ялехь, зуда ялехь, чат чу охьахиъна ца Ӏаш дац. Зуда ялехь, Делах кхерий, хьайн зуда а харжий, хӀара Делахь суна динанна а, сан тӀебогӀуш болчу доьзална а пайде хир ю-кх аьлла. ТӀаккха, амма уединениш еш, кху гӀуллакх доцург, нехан зударшка хӀумаш язъеш, хӀумаш леладан мегар ма дац бусалба динехь ду. Юха кхуза баккха, بالأجنبيات, нехан зударшца. والمردان, я дуьйхьа кегий, мурдан бохург ду, маж яла волуш волу кегий берашца ду-кх вай. والنظر إلى أفلام, боьха дуьйхьа фильмашка хьоьжурца. المثيرة والاستماع إلى الأغاني, эшаршка ладогӀарца. الخليعة, боьха йолуш йолу эшарш ду. التي تثير الكامن وتهيج على الفواحش. Тен сутара беш уьш ша боьхачу хӀумане. ويبين لهم الأدلة, билгалдаккха царна Къуръан чуьра, суннат чуьра, и мегаш доцу уьш, бусалба балахь уьш. على التحريم, хьарам ду аьлла, и санна долу хӀуманаш эшаршка ладегӀар ду. ТӀаккха хьо карзахваккхаш йолу эшарш ю-кх уьш дац. Карзахваккхаш, тӀаккха любовный эшарш эр ду-кх вай шу кхетийтархьама. هذه الأفعال والقبائح في أسلوب ذكي مفيد نافع ليتلو عليهم. ТӀаккха царна хоуьйтийла ахь боху, кхеташ нийса йолуш йолу методологица, пайде йолуш методологица, доьшийла ахь царна, яра аят боху Къуръан чуьра, Фуркъан чуьра, Суратул Фуркъан чуьра. ТӀаккха 68-й, 70-й аятехь хӀун боху АллахӀа: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. АллахӀ воцуш, Дела воцуш, кхечуьнга кхойкхуш боцурш боху. إلها آخر, цуьнах Дела а вина кхойкхуш боцурш. ولا يقتلون, суна хи дахьа аьлча ахь Дела а вина кхойкхуш ма вац цуьнга. Ахь цуьнга хӀун олу? Хи да олу ахь цуьнга. Амма ницкъ кхочуш долу хӀума ду оцу саги. Амма ницкъ ца кхочуш долу хӀума ахь хьо бохуш валахь ду. ТӀаккха сагиг дуй, ницкъ ца кхочуш долу хӀума бохуш далахь, сан къинош гечдехьа, со ялсамани чу вахийтахьа аьлча, дийна сагигахь аьлча, лартӀахь вац эр ма ду и саг ду. Я дуй хьуна ширк деш ву эр ду саг ду. Цо ялсамани чу воьдуш ма вац саг ду. Иза куфралла ма ду иза ду. ولا يقتلون النفس, юха боху АллахӀа, ширк дитинчул тӀаьхьа, لا يدعون، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر, кхечунах Дела вина кхойкхуш воцург боху. Синош дойуш воцург, ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق, шен хьакъанца доцуш. Хьакъан дерг мила ву? Хьакъ дерг муртад ваьлларг а, масалан, ду, шарӀан хьукмин кӀел а воьдий, къадис хьукма а дойя, иштта муртад ваьлларг а шен хьукм деш ду-кх ду. ولا يزنون, я зина деш бац уьш. ومن يفعل ذلك يلق أثاما, и санна хӀуманаш лелош верг, иза Далла дуьхьал гӀур ву, кхунна Ӏеса а волуш, боху АллахӀа. يضاعف له العذاب يوم القيامة. Совдер ма ду цуьнан, АллахӀа Къуръан чохь хӀун боху кхуза? Совдер ду кхунна царна Ӏазап кханалечу къематдийнахь. ويخلد فيه مهانا. АллахӀа сийсаз бина, цу чохь латтийр бу кхунна и нах дуьйна. Цо ширк дина, куфр дина, динах ваьлла валахь иза, даим цу чохь хир ву иза. Амма зина динарг даим хир ву бохург дац иза. Амма дукха хир ву. Иштта дуй хьуна, нах бойуш верг дукха хир ву бохург ду. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. ТӀаккха тоба а дина, ширках, куфрах, آمن, иман диллина, وعمل عملا صالحا, цул тӀаьхьа дика Ӏамал йолийнарг, иза АллахӀа къастийна, царах хир вац иза, жоьжахати чу вуьгучарах хир вац иза. Суратул Исраъ чохь, тӀаккха 32-гӀа аятехь хӀун аьлла вайга АллахӀа: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Герга ма гӀойла шу, аьлла АллахӀа, зина герга. Зинан герга долуш долу хӀуманаш хӀун ду? Ахь бӀаьрг лар ца бар ду, хьарам долчуьнга хьежар ду. ШолгӀа эшаршка хьежар, уединение, смешение полов олу царах кхин. ТӀаккха зинан герга доьдуш долу хӀуманаш ду. ولا تقربوا الزنا, аьлла АллахӀа. Зина ма де ца боху, зинан герга доьдуш долу хӀуманаш ма де боху. إنه كان فاحشة. И ма ду боьхалла боху АллахӀа. وساء سبيلا, ма вон некъ бу иза. ويبين له من قصص الأنبياء عليه الصلاة والسلام. Иштта билгалдаккха царна пайхамаршна дийцарх лаьцна. ТӀаккха تحذيرات لأقوام من هذه القبائح. Пайхамарш муха дуй хьуна шайн къаьмнаш лардина оцу боьхаллах. ويبين لهم قصة. Дийцар дийца царна боху, ЛутӀ пайхамар дийцарх лаьцна дийца царна боху. ТӀаккха иштта дуй хьуна, АллахӀа Къуръан чу хьахийна долу. Иштта عاقبة قوم لوط, тӀаьххьара ду ЛутӀ пайхамарх, тӀаккха уьш кхаьрдинчу хенахь. Уьш цуьнан нах, цуьнан къомах болуш болу нах, шайн пайхамаре цара ла ца доьгӀчахь. ХӀинца муха дара тахана дуй хьуна, пайхамарш бац, Ӏеламстага ла а ца доьгӀна, Ӏеламстага Дала боху, Делан Элчано боху шуьга аьлларг, ла а ца доьгӀна, оцу Дала, Делан Элчано бохург, ни шена хетарг, Дала, Делан Элчано бохург ла а ца доьгӀна, и адам Ӏеса даьлча, и адамна АллахӀа таӀзар до тӀаккха. ТӀаккха оцу пайхамарса бохург ла ца доьгӀна, ЛутӀ пайхамарса бохург. وعصوا أمر ربهم, Делан белхана Ӏеса хилла-кх уьш. يبين لهم ذلك بأسلوب, билгалдаккха оцу хьайн доьзална, хаза дуьйна кхетадеш, пайда оьцур болуш цаьрга. يؤدي الغرض, Ӏалашонна кхочур волуш, ولا يخدش الحياء, эхь догӀур доцуш. وإن لم يكن بوسعه ذلك, аьтту бацахь цунна, دفع إليه الكتب, хьайн аьтту бацахь ЛутӀ пайхамар хьокъехь лаьцна дийцар, боьха иш лелар цуьнан къам ду, ла ца дугӀар, ширк деш, куфр деш. ТӀаьххьара боьхалла цара лелийра. ТӀаккха АллахӀа тӀаьххьара дуьйна таӀзар дина царна. Хьайн аьтту бацахь эхь хеташ хьо валахь, уьш балахь дуьйна дӀа ца лоцуш хьоьгара эхь хеташ, ца соьцуш уьш балахь дуьйна. ТӀаккха жайна лой, книга лой, кассетиг ладогӀа, хӀума де. Билгалдаккха царна, хӀун последствий хуьлуш ю, тӀаьхье хӀун ю, чаккхе хӀун ю оцу нехан, и боьха лелачеран. وكذلك, иштта ларбойла ахь уьш къоладарх царна, من السرقة، مع بيان عقوبتها في الشرع, шариӀатехь хӀун таӀзар догӀуш ду. ТӀаккха зина динчун, я иштта, масалан, дуьйна, кӀант кӀант царний хилар дуьйна, йоӀ йоӀ царний хилар, масалан. ТаӀзар хӀун таӀзар догӀуш ду аьлла. Къоладинчун хӀун таӀзар догӀуш ду шариӀатехь? И таӀзар хьоьга де бохург дац, шариатский судья вац, шариатский правительство яц. Кхузахь فليحذرهم, ларбойла ахь хьайн доьзал тенах, من السرقة, къоладарх, مع بيان عقوبتها, билгалдоккхуш цунна хӀун таӀзар догӀуш ду, في الشريعة, шариӀатехь, وبيان عقوبتها في الآخرة, эхартахь хӀун таӀзар хир ду хьуна. Ахь яхьа-яхьана нехан телефон ахь лачкъийчахь, я дуьйна нехан телефон ахь дуьйна лачкъийна ахьа, я лачкъош гӀо дина ахь цига айхьа ца лачкъийнехь, делахь дуьйна хьуна, хьо ялсамани чу гӀур вац хьуна и саге ахь телефон дӀаеллалц аьлла. Кхетаде оцу сагана. Дуьне чохь дуьйна хьуна, гучувалахь дуьйна, эхь ду хьуна иза. ХӀунда аьлча, ахь айхьа рицкъ даккха йиш йолушехь, хьайн куьйгаца рицкъ даккха йиш йолушехь, нехан рицкъана тӀекхевдина хьо, нехан хьакъана тӀекхевдина хьо. Юха дуьйна хьуна, шариатский суд елахь цига, шариатский хьукм далахь цига, шиъ тоьшалла валахь цига дуьйна. Хьо мацалла вала воллуш, кхин до хӀума доцуш, яхьана ма яций ахь, чохь хьалакхалла хӀума доцуш, булка-бепиг йоцуш яхьана ма яций ахь иза, ван гӀерташ яхьана ма яй ахь иза, хазахеташ яхьана ма яй иза, я цхьаволчо наркоман волчо гӀойла, кхечо гӀойла иза. Иштта дуьйна хьуна, хӀума дичахь хӀун до, таӀзар до цуьнан. И таӀзар дара хьенан бехк бу, оцу саган бехк ма бу иза. Просто так хьа а лоций куьг доккхуш ма дац дуьйна хьуна. И саг маца валахь, меца валахь, цуьнан чохь доьзал меца балахь, даиман до хӀума дацахь, тӀаккха рицкъаш дацахь церан цхьана агӀор, тӀаккха цу меттиг дуьйна хьуна шиъ тоьшалла валахь, цуьнга нуьцкъала цхьаммо дайтина дацахь, массо а бахьанаш хьоьжуш ма ву цига, куьг доккхуш ма дац, секуляраш ма баххара дуьйна. Куьг даккхар и редкость ю вообще исламе хилла, то есть историгахь. وأيضا يعلمهم الصدق, иштта Ӏамаде царна бакълера, وكيف أنه يهدي ТӀаккха и бакълера يهدي إلى البر، والبر يهدي إلى الجنة. Ӏамаде царна, бакълера хӀун ду, нийса новкъа тӀе хьажо, нийса некъ Далла муьтӀахь хилар ду. Далла муьтӀахь хилар хӀун ду аьлча, ялсамани чу вуьгуш ду хьуна боху. Ӏамаде царна боху, пуьчча ду церан хӀун ду, эппашно, пуьччано хӀун ду. Оцу боьхаллина тӀе вуьгу боху. Оцу боьхалло стен чу вуьгуш ву, дера вуьгуш ву жоьжахати чу. Иштта Ӏамаде оцу доьзална ду хьуна. ТӀаккха, على صرف أولادي عن كل ما يضر بصحتهم. Оцу берашна Ӏамаде, церан могашалла йохош долу дерриге хӀума, вон хӀума, иза мегаш дац хьуна ма леладелахь аьлла. Масалан, сигаьрка озар хуьлийла иза, къаьркъа малар хуьлийла иза, я ца оьшуш йолу шорта яа меар хуьлийла иза. Ца оьшуш яа меар. ويفسد أخلاقهم, цхьаберш хуьлу обжораш хуьлу, къийсалуш ду хьуна, яа алсам яа гӀерташ ду. Иза пайда боцуш хӀума ду иза. ويفسد أخلاقهم, церан гӀиллакхаш дохош хӀумаш ду уьш. ТӀаккха мухаддараташ хуьлу уьш, тӀаккха анаша хуьлийла иза, наркотикаш хуьлийла уьш, والسجائر, сигаьркаш хуьлийла уьш. Дерриге церан гӀиллакхаш дохош, церан сий дохош хӀумаш ду уьш. ويبين لهم أثرها. ТӀаккха воккха стаг хуьлу, къаьжвала воккха стаг хуьлу, сигаьрка оза гӀерташ къайла а волу. Дика ду цо и къайла а ваьлла узуш йолуш иза. Цхьаверг-м гучувоккхуш ву иза, сигаьрка хуьлийла, анаша, наркотик, къаьркъа малар. ТӀаккха къайлаваьлла деш хилча, кӀезиго къа хир ду цуьнан. И доккха къа хуьлу, масалан, къаьркъа малар. Къайлаваьлла цо и молуш делахь, кӀезиго хир ду цуьнан. ТӀаккха всенародное ду-кх вай, обнародовать деш цо хилахь. Нахана гучудоккхуш делахь цо и къа, нахана реклама еш ву и къинан. Аша де, со а ву шуна хӀара деш бохуш дац. Кхин а боьха хуьлуш ду и къа тӀаккха. ТӀаккха АллахӀа общий шадолу адаман таӀзаре лоцуш хуьлу тӀаккха, къинош гучудаха болабелча и нах дуьйхьу. Къинош къайладохуш хуьлуш ду бусалба нах, гучудохуш дац шаьш деш далахь даже. ТӀаккха хуьлу-кх дуьйхьуна дурная привычка олу-кх, сигаьрка узуш кхидерг ца дитаделла, тоба дина цо, ца дитаделла цуьнга иза. Делахь дуьйхьуна къайлаха цо и дарх вай и бусалба динах ваьлла ца боху, цо иза къайлаха сигаьрка озарх. ТӀаккха шен ма хуьлу дуьйхьуна нахана юккъехь ма узий цо иза. ТӀаккха ويبين لهم أثرها, билгалдаккхийла ахь доьзална, цо хӀун асар еш ю. ХӀун до цо дон, аса сигаьрка хуьлийла, къаьркъа хуьлийла, кхидолу къинош. Ткъа динангахь, дуьненгахь хӀун зе ду аьлла кхетаде цуьнан баха. Масалан, динангахьа хьо нахана юккъехьа юьхькӀам болуш хир вац хьуна. Масалан, сигаьрка узуш верг ву, сигаьрка ца узуш верг ву. Шадолу хӀума цхьатера ду, шинний имаме. Ши имам ву и ши, Къуръан Ӏамийна цу шиммо дуьйхьу, Къуръан деша. Цхьаммо сигаьрка узуш ву, сигаьрка узуш верг хьалха ваккхар вац, сигаьрка ца узуш верг ваккхар ву хьалха. Цундела иштта дуьйхьу, маж йозуш верг ву, маж ца йозуш верг ву. Цу шиннах муьлхарг ваккхар ву хьалха, маж ца йозуш верг хьалха ваккхар ву. Цхьадерг, шадерг цхьатера хилча боху ду иза. ТӀаккха кхуза баккха: وأضرارها على البدن, дегӀана хуьлуш долу зе а, ахчана хуьлуш долу зе а билгалдаккха. سلط баккха على ابنك من يوجه له هذه النصائح. Я тӀехӀоттаве оцу хьайн кӀантана дуьйхьу, хьехар дийр долуш, хьоьгара цо дӀалоцуш дацахь, я эхь хеташ хьуна хьала латта а дуьйхьу, хуьлу-кх цхьаверг дуьйхьу, да? ТӀаккха хьажийла хьо, хьаьнга цо ладогӀар ду, цуьнан тӀехӀоттаве иза, цо цуьнга ладогӀар долуш, хьехар цунна ладогӀар долуш. حتى تتعدد مصادر النصح, масийтта хьехар хир долуш цо, может быть, хьоьгара пайда оьцу цо, кӀезиг оьцу цо, кхечуьнгара алсам эца бу цо. ومصادر الخير عنده، فإذا لم يقبل من هذا قبل من ذاك. ХӀокхуьнгара цо къобал ца дахь хьехар, кхечуьнгара къобал дан там ма бу цо, وإذا قصر هذا في تعليمه. Цо цига эшам бинехь, Ӏаморехь иза, وتذكيره أتم ذاك. Кхечо, масалан, кхочушдан там бу кхунна цо цуьнга эшам бинехь, я кхетадар тӀехь. Кху тӀехь тоьар ду вай, иншааллахӀ, вешан дарс, تحذير من الافتتان بالأولاد. Ларлойла шу шайн берашха шайна питана дойла. Цхьаболчара хӀун до, шайн берашха шайна питана до, шаьш декъаза боху, шайн берашца, шайн бахамца, шайн богатстваца боху ду-кх иза, шайн талонашца. Питана дой шайна, тӀаккха шайн доьзална питана дой, декъаза боху церан. АллахӀ Ӏалашдойла вай оцу питанах, доьзалан питанах, бахаман питанах. АллахӀа доьзал ийман чохь, ислам чохь бойла вай. Иштта АллахӀа беркате долуш долу дахар а лойла вайна, вай доьзална, вай даьхни а лойла вай АллахӀа беркате дерг. АллахӀумма амин. Шайн хаттар далахь, хаттар де дезаш.